You remember me? Yeah. Yeah, I'm Jenny. I'm Jenny. Wait, your name on YouTube is Jenny Sally? Yeah, yeah, that's Jenny Sally. Hi, David. The prank video was hilarious. Nge epwe fiti kem? Yeah. Ese pwan ito wawa na. A pwon. With my airplane! With my airplane! Why? Shoot, you guys. Pew, pew, you guys. Why? I have, like, thousands of pieces. I am rich with pieces. Pew, pew, pew. Don't touch my pieces. Pew, pew, pew. I'm rich with pieces. Pew, pew, pew. I am literally, I am very rich with pieces. That's awesome. Yeah, get out of playing with my robot. Yeah. A big one. Oh, right there. Oh, yeah, that, I built that one and I gave it to him. Oh, yeah? He likes it. What's this? Woo! No, my rich pieces. This guy here. This guy over here. Okay, ika Merika. Kukkuno me Hawaii. Oh, you didn't get the ball. 21, 22, 23, 24, 25, 26. You're peeking! You're peeking! He was peeking! 'Cause I was dancing in front of him like this, like this. I opened a little bit and saw you. Don't open at all, man! Okay, go. Not yet. What's up, boomer? What's up, boomer? Go ahead, go ahead. Just count to 30. Okay, I wanna see his reaction. Count to 40. 34. 35. 36. 38. That was the plan. Apen? Apen dai. Yeah, well, just apen. Kunet, yeri serigan. Five. Five is some. Thank you, and we love these gift that you bought for me. And wait, oh, it's maybe us together. Maybe it's for me. Thank you, guys. Thank you, guys. Oh, this is for you. What? Oh, this is for me. This is for me. Oh, so cute. We have, what is that? Candy. It's candy. Whoa. Thank you so much. Also, I love my perfume that you guys gave me. And thank you for my bag also. It's a smile. Yeah. And thank you. And thank you for giving me this. Also, it has a hole inside. So I put all of my stuff inside. That's your dress. It matches your. Oh, this is for you. Wow. That's for you. That's for you. Oh, I think that's for me. Oh, no. Whoa, is that yours? What? Yeah. And a mask. That's so nice. Jen even got one mask. We were like twins. Oh, really? Yeah. That's good. So it can be. These both are for me. What's that? What's that for? Maybe that. No, no, he don't. Oh, that's mine. That's mine. What? Ke pora kinisou. Thank you, everyone. Hey, boy. Mia ton shopping. Hey, boy. January. January a fen poputa won gummy bears. Show them what you have. What about the other one? I'm gonna try this one. It has li hing mong. Ekkei sipirungu fisu chana, oh, fisu chana, wakaipe. Fucha nge rue chana. Iei usun swap meet. Ewe ne pisi. We're at swap meet. You want four dances? Two vendors or five? You lost a leg. Pretty cool legs. I don't know. There. Say hi, Bobby. Say hi, Troy. Say hi to YouTube. Got a flute. Can I see? How much was it? $3. Three? Keke pori rano fefin pwan ina we. Iwe, ekkewe chen ekkewe foturua. Oh, Jenny. Keke chen ekkewe foturua. January. We're at swap meet. You taking a picture of me? I feel like we lost our car. No. Ua tepeni aramas. Anuku ia pe corona ga ie. Tepeni aramas. Ie poraus ewe me. Ka kapwani ekis food. Ka, akka, sipiringu. Ai akkana me ke pomo. Me keke piseki fefin, ne fefin. Ia, ua kan pikere cho. I'm recording you. Ie, ra urere play little games instruments. Ia, ua, ia. Ia, ua ra rewe awe. Ua ra ne sabut. Oh, kara. Pwichiwak. Pwichiwak naka. Ie, watu. Okay, January. Finally. Sa tekichi. Ia, ua kan akkomw to cabbage, cabbage, me ekkei boys. Pwata pwe ie me ewe rice-inach sipwe kunakunach pork. Pwan ie porausen ap ke parking. Yeah, everyone's here. Everyone? Yeah. Pwan ie nenien na. Emon ewe kele. Waikuele. Ouse chok iei tinapak, ennet esap kan iei pite. Ewe me pwan ikei ri chok sonatak ruemon nge fokkun niap. We're back. We're back. Swimming time. Swimming time. Are you swimming? I wanna go inside the water. Huh? I wanna go inside the water. Sure. But they're already here. Yeah? They're already here. Put on some. Here. Put on some. That's why you touch the sand and that then it's too much. Ina, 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 wapom. Okay. Iwe kei nei kero is repwe ne tuke. This is Troy's first, second time swimming. I need to. You got that water in this soup. Mesom. Pwiniti om na met. Uro. Jennery. Jennery. Ka ka fakkun mesei me weseka. Ukken. Ukkun non sa. Pwan chok kunakuna ete pun a suno. Ese pwan chiwen akkan. A patano akkan. It's Jennery. Jennery. Daddy. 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 Daddy, JP. Daddy. Go swim! Go swim, JS! I just did myself. Yeah. Hi, J boy. That's Cool Dip right there. Cool Dip, the YouTuber. Cool Dip. Cool Dip. It's right there. Met oua asoso? Apara, apara. No, so much people. I mean, like, from this morning. Hi, Mason. Are you enjoying swimming? Do you know how to swim? My pockets are big. I know how. Do you know how to swim? No. Not really. Not really. Be careful. I got it, Pia. Ewe nei kesara pouto. Ika meni ken non ei konik nge You guys going? Oh man, I wish I could use both hands. Ei, ai ekis pin. Ewe circle. Ei konik mi karapa. Hi, Mason. atun me rech pwe non iwe kana a wesen pwipwich. Pwichikar. Oh. Yes, a wesen pinin. Nenneta iwe. Maroro. Sisap pwan mano. Epwe wor chon Chuuk iei kanan ir nan epek kanan, kanan ia. Kanan ir kana watte anan. Ke mo kuna ia, iei emon. Ena met na ka fat? Whoa, a drone! What? Where's the drone? Where is it? Ina masanan. It's high. It's up. Ina. High. Yeah. Ina. Ina epwe fen nom won kewe hotel. No. It's yours? No. Maybe. That's so cool. It's right there. Are kura nare. Faru. Yara ya. Ina. Oh, that's him. Ina ri. Na minne. The guy with the white shirt. Ina, ina katana. Oh, ina nukun. Oh. The floaty, look. Tonere. I'm gonna get that right there. Tora. Where are you guys going after? Bye, beach. Now we are going restaurant. Oh, okay. Iwe sipwe ne sai ngeni ania sipwe mongo ia, iei nemenen Waikiki. Iei nepoputan Waikiki. Sa kasaro. Epwe pwerenong. Ka pwan tatamangaw iei, ka pwan achocho me record-ini ach ei fansoun. Ewe, iei sa sati. Sipwe ne sai ngeni nenien mongo. We're at McKinley Buffet. We're at a restaurant. The restaurant that we just did the video right now at the restaurant, and we are gonna drink. Hi, Mason. Hi, Poppy. Hi, Troy. Hi, Jenna. We're having some good food today. What are you having? What about you, Poppy? Lettuce. Meat. What is that? Sausage? Or chicken? Those are the meatballs. Yeah, meatballs. Meatballs. One here. Iei, aua kaimo. Aua kan epipi. Epipi. Iei fansoun dessert. Ifa o ina ru. Ice cream. Iei me Troy. Ina me chocolate. Iei atun ei pwene non ei. Ewe kawes. Ina wa tina. Mom, can I What's that? It's not. Whoa. Whoa. Be careful. I almost fell. Let me try. Look. You too. Go there and back. Come back here and turn. Iei sipwene no kut ach nge iei porausen won ewe newesen traffic pwe wor accident. Iei, won ena tamen nang. Iei sa kan sau ne Chinatown Dillingham. Sipwene no kut ach fori. Iei sipwene fori ach sticky rice with mango. Ekkei mango. Iei sipwene steam ngeni ach rice. Ai pwot. Iei ai pwot. Ina nong mwatun. Ena fengeni, epwe ina usun. Neta kana mango. Neta met nge me sa mongo. Sa fokkun. It's my turn! It's my turn! Iei sa saingon ach iochu me pwan kaneni ekis mongo. Mongo repwene kan mo. Hi, Troy. Hi. What do you wanna say before you leave? Bye. Bye. That's it? Yeah. Oreno. Watte chok. Yes. Iwe, kinisou. Thank you. Say something to JP, Troy, and Mason. No. That one. Have a safe flight. Your turn, Bobby. Bye and have a safe flight. Okay, that's it. Thank you. And you, you, baby Rosie. Iei baby Rosie, we wesen enjoy chare seni. Ikkei usun anach kei. Iei seafood boil, sa kamat. Iei pwene won. Let's eat some food. You guys wanna eat with me? You ate already? Okay. We have lobster tail, shrimp, Corn. Mom, why? Oh, let's eat. Yeah, but some medicine. Kinisou ngeni minne chon awora kewe mongo. Sa mongo. Sa kan fokkun mongo. Ewe ach kan. Sasimi nipach. This is the most prettiest. I thought it was money inside. Baby Yosi. Ieni baby. Iei, repwe neno. Oupwe bye. Bye. Hi, Jennery. Jennery, look. We're at the airport. Who's leaving today? Troy. Troy. I already have the skills, so that's kinda. Bye guys, see you guys next time. Bye. Yeah, wari we me airport. Yeah, Jennery.